parmi les vains désirs, à l'avance déçu, n'est-ce pas le plus fou, celui dont je me vante, de faire dans des mots tenir la mer vivante, avec tous ces secrets que nul n'a jamais su? Sans doute, mais pourtant, auprès d'elle, et déçu, j'ai passé de longs jours d'extase captivante. J'en ai bu la tendresse et mangé l'épouvante. C'est ce que j'ai senti dont mes vers sont issus. Pour un si grand tableau, certes, l'étoffe est brève. Ouais. Tout ce qu'on entend, ce qu'on voit, ce qu'on rêve devant cet infini qui change incessamment. Espérer qu'on l'embrasse est un enfantillage. Bon, dans le goutte d'eau, lui, tout le firmament. Tout l'océan chante au fond d'un coquillage. Aussi bien, après tout, puisque je suis ici en train de m'excuser au lecteur bénévole qui jugera si mon espérance était folle ou si mes orgueilleux projets ont réussi. Il faut de bout en bout que tu sois éclairci avant que mon esquif ouvre l'aile et s'envole en style familier, sans ornement frivole. Je vais pour mon audace implorer ta merci. Assez de mauvais gars, sinistre figure, jeteront du quai quelques mauvais augures pour ameuter sur moi les colères du vent. Je veux que ton souhait me conduise au mouillage et que ta voix sans haine au départ me suivant pour bénédiction m'envoie un bon voyage. Et d'abord, sache bien ma louange, ami, que je ne suis pas, comme on dit, marin d'eau douce. Le tanguy roulé, j'ai connu la secousse. Sur un pont que les flots balayaient, j'ai blémi. J'ai travaillé, mangé, gagné mon pain parmi des gaillards à trois brins qui me traitaient en mousse. Je me suis avec eux, je suivais la gargaousse. Dans leur hamac et dans leur bacar, j'ai dormi. J'ai vu les ouvriers du large et ses bohèmes. J'ai chanté leurs refrains et vécu leurs poèmes. Et tu verras ici des vers en main endroit, lesquels furent rythmés au claquement des voiles. Cependant que j'étais de quart sur mon surroi, le dos contre la barre et l'œil dans les étoiles. N'aurais-je que cela, c'est au moins pronostic d'une sincérité qui n'est plus ordinaire. Il est si simple, avec un fort dictionnaire, d'en extraire des mots, d'en faire un bon mastic. Et comme un pain tout chaud de l'offrir au public, sans dire les débris dont c'est originaire. Ce n'est point ma façon. Mon blé sort de mon air. Bien ou mal, mes tableaux ne sont jamais de chic. Est-ce à dire qu'en moi j'ai la science infuse? Ne me fais pas parler ainsi. Je m'y refuse, car j'en ai lu ma part sur de papier noirci. Livres savants, surtout. Même à propos de livres, il en est un, ma foi, qui m'a mis en souci. Parlons-en si tu veux, et que ça m'en délivre.
d'aucuns m'ont demandé, d'un ton presque grelet, et qui m'a sur l'instant rendu presque morose, pourquoi je risque en vers ce qu'en si belle prose a marqué de son sceau le voyant Michelet. Espères-tu mieux faire, et n'est-il pas complet? Veux-tu donc ajouter des feuilles à la rose? Ce chêne a-t-il besoin que de rimes on l'arrose? La beurre stérile. Soit. Mais d'abord, il me plaît. Oh, en fait de raison, je crois que c'en est une. Puis, ce qui me décide à tenter la fortune, c'est que nul homme, d'où qu'il prenne son essor, ici profond qu'il pense, ici où qu'il résonne, n'accapare la mer et n'en fait son trésor. Elle est à tout le monde en étant à personne. Elle est à tout le monde en étant à personne. Il suffit de l'aimer pour avoir son amour. Chacun, en passant, le fait sienne à son tour. Mais au moule d'aucun, elle ne se façonne. Ici, pour grand qu'il soit, celui-là déraisonne qui voudrait l'enfermer en cave dans sa tour. De l'âme qu'elle verse à ses buveurs d'un jour, elle reste à jamais l'immortelle et chansonne. Pourquoi donc à son cœur ne pas mêler mon cœur? Pourquoi n'aurais-je pas ma part de la liqueur, la coupe intarissable étant devant ma bouche? Puis, j'ai d'autres raisons encore. Ouais, Michelet, c'est un génie, un phare, égard à qui elle le touche. Je plaiderai pourtant ma cause comme elle est. Michelet, la mer, a fait parler son verbe. Son verbe à lui, brûlant, haché, fiévreux, nerveux, éclair et coup de vent, bon et langue de feu, rayon de miel doré, tranche de fruits acerbes. Beau verbe, mais le tien, ô mer, est plus superbe. Lorsque l'orage en rue te mord ton mufle baveux, t'empoigne à bras le corps, t'arrache les cheveux, et te les éparpille au loin comme un tas d'herbes. Beau verbe, mais le tien, ô mer, est plus câlin, quand le soleil sur toi se couche à son déclin, quand ton corps frissonnant se pâme à ses caresses, et que parmi les bruits lentement apaisés, tu t'endors à languir à de vagues paresses, ou passes en chantant des rêves de baisers. Et les marins, leur joie et leur mélancolie, Michelet a-t-il donc tout su, tout remarqué? Et le vieux en retraite, et le mousse embarqué, et les partances loin de la douce jolie, et les nuits de bordées à terre et de folie, et les sombrages quand la carène a craqué, et les femmes en deuil attendant sur le quai, et les morts dont s'éteint la mémoire abolie. Il entendit et vit ce que j'entends et vois, aspect de ta figure et note de ta voix, sans doute, ô mer. Pourtant, a-t-il tout dit? Non, certes. Dirais-je tout? Non plus. Mais plus que lui, qui sait? Car j'ai la chance, pour toucher ses orgues vertes, d'avoir un pédalier qu'il n'avait pas. Et c'est?
C'est le vers, rythme et rime, harmonie et cadence. Le vers souple, ondulant, multiforme, divin, mystérieux. Il a des secrets de devin pour accoupler des mots, la lointaine accordance. Vague et précis, léger et lourd, subtil et dense, il peut tout embrasser, tout lui résiste en vain. Du pain de la pensée, il est le surlevain. À ce front ténébreux comme un éclair il danse. Quelle plume jamais, plume d'aigle ou d'acier, ou même d'or, vaudra ce magique sorcier qui rend forme, couleur, son, et le corps, et l'âme. Et là, battant de coups d'encensoir, imprudent. Pardon, lecteur. Pardon, Michelet. Je m'enflamme. Je fais du vers un dieu. J'ai tort. Et cependant, grands oiseaux voyageurs qui risquaient l'aventure de traverser la mer. Jamais vous n'y posez. Et quand l'ouragan pèse à vos membres brisés, vous tombez sur les ponts où l'homme vous capture. Mais l'heureux goéland, la double nature, plane ou vogue à loisir sur les flots maîtrisés. Leur crête en fureur s'envole mais des baisers, et leurs dos arrondis lui servent de monture. Sur les vagues, ainsi je veux que mes pensées soient dans l'onde et dans l'air tour à tour balancées. Et, s'il faut l'avouer, voilà tout le mystère qui fait que le vers seul m'y paraît excellent. La prose, même mêlée, est un oiseau de terre, mais le vers nage et vole. Allez, mon goéland,